Tere, mina olen Plussmeedia ajakirjanik. Täna meie oleme siin Jäppelaagris Ingli kohviku terrassil. Minu kõrval istub The Last Weekend. Tere poisid ja tutvustage ennast. Tere, mina olen Miikael. Tere, ma olen Rando. Ja mina olen Mattias. Okei, The Last Weekend. What happened? Mis siis juhtus? Eelmine nädalavahetus? No, eelmine nädalavahetus juhtus kindlasti siuke suur üritus nagu kristlik laulupidu. Olite kõik kohal seal? Peaaegu kõik. Üks poiss meil siin teeb tööd, teenib raha. Keegi peab ju seda ka tegema. Teie bändi nimi The Last Weekend. See on vist muutunud 3 korda. Küsikski siis, mis on need eelmised bändid olnud ja kas on kõik samad liikmed olnud seal? Eelmised bändid on siis niimoodi, et alguse sai meie bändi tegemine üldse 6 aastat tagasi. Panime 3 kokku sellise bändi nagu The Squirrels. Sellega siis natuke aega tegime, umbes pool aastat peale veits. Ja läksime laiali, õppisime natukene pille, siis tulime jõulude ajal uuesti kokku 5 aastat tagasi, 5,5 aastat tagasi. Tegime bändi Black Knight ja siis võtsime ka juurde klahvimängija Madis. Ja siis tegime Madisega koos seda bändi peaaegu 5 aastat. Ja siis natukene kasvasid siis need muusikaeelistused lahku. Ja jätkasime 3 ja nüüd 22. novembrist oleme me The Last Weekend. Et vahetasime nime ära, kuna Black Knightiga eeldati, et me oleme mingi metal-bänd ja esinemisi palju just ei tulnud sellega. No päris mitmeid aastad on see kestud. Kaua veel? Või mis on siht? Kuhu võiks jõuda? No ikka kaua veel. Paneks ikka, ma arvan, lõpuni välja. Siht on teil mingi siht? Minu siht on see, et mul oleks elukutset vaja. Siis see oleks päris hea elukutse, et nagu liiguks sinna, kuhu see bänd mind viib ja mina tahaks lihtsalt selles bändis nagu mängida, et otsest sihti on teil? No praegune siht peaks ikka olema meil salvestamine. Vaikselt peab hakkama seda tööd tegema ja viima ennast internetti, YouTube'i. On teil mingi internetikanaleid ka, kus teid saab vaadata? Jaa, me oleme Facebookis. Meil on, kui te panete otsingusse The Last Weekend, siis saate kohe vaadata sealt ja meie tegemisi ja pilte ja kõiki naljakaid seiku, mis meil on olnud. Ja pange ka like sinna ja YouTube'i veel ei ole kahjuks. Need naljakad seigad, tulekski sinna juurde, et mis on olnud teil? Ma küsin kohe kõige niuke piinlikum seik. Kas teil on üldse olnud midagi täiesti niukest, et praegu tahaks kähku lavalt ära minna? No minul kitarristina on põhimõtteliselt selline asi, mida arvan, et paljudel kitarristidel ikka juhtub, et poole loo pealt läheb kitarrikeel katki. Ja kui parajasti just ei ole varukitarri kaasas, siis on asi ikka päris halb. Siis on ikka küll siuke tunne, et kohe jookseks lavalt ära, aga no ja eks neid on sinna ikka palju rohkem neid siukseid seiku. Siis ta mossitab meil ja ei mängi kaasa, lihtsalt nutab seal kusagil lavanurgas. No siis on drum and bass vist või? Ja siis on drum and bass. Ühel esinemisel ta võttis ukuleele kätte. Okay. Mängis seda, ta polnud kunagi vist ukuleelet varem mängida. Ma ei tea, ja siis mängis seda, mitte midagi kuulda ei olnud, aga teil on täna tulemas jälle kontsert siinsamas Jäppel. Kas on võimalus siis kuulda ainult drum and bassi või ka tuleb ukuleele ja gitarr kaasa? Täna me võtsime kaasa lausa 3 gitarri ja 1 varukeeled. Ja et igaks juhuks, et kui Rando siin täitsa hoogu läheb ja siis, Randol on ikka tal on terve varustus kaasas, et vast on siis täna kuulda tervet bändi. Siis tõotab tulla väga vägev esinemine ja vaadake Plussi veebi. Olge mõnusad. Mina olen Samuel Reinaru.